Ikuan man eh. Snapper man eh. Gata man. Hindi lamang. Buo-buo. Kilot-kilot yung snapper. Hilaw lang sa siguro. Tama pa na horot ang ilot tayo dere. Ay ay. Ilaw ang maaga. Kaya oh. Kanina raman siguro nila gujud mo sila. Bugo man. Gamaya sab ni mo long oy. Tawagin mo tatay. Sumbong si mama pro. Ay, kumano yun eh. Pabuhi. Yung tagod sa iskaw. Wala? Iya, mo sipak. Parang binasunan ako ng sipak. Ilahi na sa naku ano. Kasyo na pod. Ano? Di ba gasting ka tayo na? Tatanggal ba? Wala, medyo bungkag mo. Wala ka sa bungkag. Mama oh. Ay, mama ito. Wala? Hindi ko na. Hindi ko na nagkakaroon. Mama yulutil mama. Ay. Ikaw na palang ilangoy rada ka ha. Magbugat na si dada. Yay. Or nagbabag ra ni. Bilis man. Masaro. Gamay man. Ano Kini may dagkupot. ganina raman dai kalong ka Manang count na nino. So kita 200 ta. sus Ginoo ko. 26 ra. Ubay-ubay. Catch and release kay kuwang pa sa ijang height. Okay. Fish on pod. Salamat Lord. Oh, thank you Lord. Thank you Lord no. Murag duha ka buok sila. Aroy ni ambak mang usa sige na lamang matud pa nila. Halad ko no to halad. Hindi ko na makatulo na. Ito mo daw dito undo. Sudah? Sobat na sab. Sudah depan? Yawan ni juga. Ni kagamay ba sa Oh, mana? automatic man. Na ano mo dito kuha ganina ro ni kini kasok na. Kan taos na sir. Gamay. Ilan mata. Pilhan. Ako mata ko. Pilhan. Cute ka adso. Cute to, baby. Snapper. Okay, tara. Okay. Kaduha man. Na, salamat Lord. Eh?
0. Pain tinod so. Tira. Rob. Iyoy, marang trip ko ani. Snapper ni. Hindi dahil. Snapper ni. Antog man. Ha? Lutin na. Ay, lutil eh. Duha. Ko. Salamat na po, Lord. Ilot ka lang doon may iskabitsi nagapasko. Labaw. Aso snapper na ito. Ay, snapper. Ay, gudod na sa lawom. Lawom bangka. Nice ka, Lord. Lutin? Duha ka. Okay. Thousand eh. Busok ang. Bobik mo na. Kini. Kini zone. Malik na pod. Kini zone. Marag pasok na ni zone. Saan mo tang dire? Dira. Bawa di ay kung pasok. Okay, kabuhi man. Buhi? Okay, bira lang. Sige, gahimusin mo to. Wait lang. Ano? Nangyas vibrate eh. Sabi ako. Yan na, nangabot na sila. Buka ata oh. Kiri nga ho, kiri. Karakter ni nga ho. Suba. Kaway ako. Oh, dira automatic suyod. Diyan na. Kumadyo na lang kagtuhik ko na to. Wish on na sa Lord. Uy, salamat Lord. Uy. Snapper man. Bawa pa ng gawas kuan. Ay, baby man. Bibi Baby lang malay. snapper. Mga master. Uy, dako master ko ano. Ang sa kanas na eh. Salamat lagi sa bidya. Igo mata eh. Mata na. Gapon. Lak na pod. Kuha po do. Huwag naman siguro itong unod. Kana goods. Ay. Di man ikahaway ni. Uy, dako. Uy, Uy, gaway. thank you Lord. Jara. Ano pala ba eh? Iya, paman eh. Ha? Snapper na eh. Snapper. Duha pa. Naana sila. Yaw, Sila. pag masama. Sa may maninuod ba? Paano tayo nga na ka doon? Aroy, nakabuhi.
you Lord, thank you Lord. Mado na naman ni Loto-Loto. Ito pinuyan. Ay, ay, oh. Dali, mana? Ah, wiyawa kita. Paldo? Paldo kasi sir. Fighter yang taga sir. Mati. Cukun surat sipak so. Waya, nakabuhi. Ay, ginagawa eh. Dira ka kasti dira. Coba kena teleskop yang aku. Ah, gabi sab na agad dengan anak sir. Apa? Uy. Baby snapper naman sab. Baby snapper. Catch and release. Isda. Snapper naman. Adili. Snapper lagi. Buat man. Apa? Dok aku. Oh, pilutil. Pilutil. Ay, kuan. Kahaway. Uy, kahaway. Dahil dari dapita pa da. Kahaway. Kaduhang kahaway. Nice one. Ah, naghano. Uy, na 5 to. Hagbong. Grabe. Christmas tree man. Mas 3, 5 to.